Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini, saya akan mendemonstrasikan sajak yang bertajuk bukan sekadar kata. Setiap kali Ogos menjelma, laungan merdeka bergema di sepanjang bajaran tanah pusaka. Kemerdekaan bukan sekadar kata yang memenuhi acara. Sedangkan pada 11 bulan lagi, kita masih terpenjara dalam ikrar dusta dan tindakan tanpa bijaksana. Bangkitlah seluruh warga, perjuangan masih perlu meluncur, menyusul kembali amanat leluhur, agar Nusa tercinta abadi makmur. Salam kemerdekaan, Khayal Zahira Ibrahim. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan mendeklamasikan sajak bertajuk Tanah Air Menjelang Kemerdekaan. Engkau tanah air, pemilik perut yang berbudi, penampung hujan, penyedut sinar mentari, lahirlah anakmu dari semaian petani. Engkau ibu murni dengan jasa abadi, berdetik di denyut nafas kami, kerana kita satu sama dipunyai. Telah kau rasa segala seperti kami dalam mengari perang, dadamu dibongkar besi, di mana-mana wajahmu tak pernah mati. Tapi begitu, sejarah hidup zaman berzaman pernah merangkul pahlawan kemerdekaan. Mereka sujud dalam kaku, mohon perlindungan. Bukankah dengan kasih dan harapan kau tenggelamkan mereka dalam dakapan, di mana bunga ganti nisan bertaburan? Negara baru di atas rongga jantung akan tertegak bertapak dalam kebebasan cinta antara kita, wahyu dari Tuhan. Tanah Air Menjelang Kemerdekaan, Asin Gilan Usman bin Awam. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini saya akan mendeklamasikan sajak yang bertajuk Negaraku Merdeka. Negaraku merdeka, negaraku tetap merdeka. Walau dalam genggam bara, walau dalam tangis duka, walau dalam cemas bencana, negaraku tetap merdeka. Walau ada yang cuba mengkhianati, walau ada yang cuba menderhaka, walau ada sekongkol musuh derjana, negaraku tetap merdeka. Walau pada bila zamannya, walau bagaimana pemimpinnya, walau di mana duduk rakyatnya, negaraku tetap merdeka. Kerana kita anak Malaysia, berbangga dengan negaranya, berjuang hingga akhir usia. Salam kemerdekaan, karya Dr. Zamri Abdul Kadir. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera. Sempena Hari Kebangsaan ke-64 dan Hari Malaysia, saya Cikgu Siti akan menyampaikan sebuah syair yang bertajuk Bersatulah Malaysia, Irama Hiasan. Dengarkan ya. Adanya bumi tanah bertuah, tanah tempat tumpangnya darah, penuh bakti melawan penjajah, kini tersemat dalam sejarah. Pemuda-pemudi elok pekerti, jangan sombong meninggi diri. Berbagai kaum saling menghormati,
untuk terus bersatu hati, bersatu semua pada negara, Nusa Tenggara kita, sesama kita. Kedaulatan negara harus dijaga, tanah Malaysia terus terbela. Anak-anak bijak dan pandai, janganlah lemah dan janganlah lalai. Menabur budi bakti di semai untuk Malaysia yang aman damai. Bertuah ku hidup di tanah Malaysia, hidupku untuk Nusa dan bangsa. Cintakan negara tidak terkira, di sini bersumpah taat dan setia. Bersatu masyarakat jadi pemangkin, tidak sefahaman rubuhnya mungkin. Majukan diri terus dipimpin dengan ingatan Malaysia prihatin. Sekian, terima kasih.